ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯦꯁꯣꯔꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯪꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯅꯩꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯅꯩꯅꯖꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯅꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯇꯞꯁꯤꯟꯅꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯄꯨꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯩꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯠ 32 ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯂꯣꯟꯆꯠꯂꯣꯟ, ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯒ꯭ꯔꯥꯃꯥꯔ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯄꯦꯖ 1ꯗ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ, ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕ ꯑꯐꯩ ꯂꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯆꯩꯇꯞ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡꯗ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯩꯇꯞ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯆꯥꯕ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ to eat, ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯐꯩ ꯂꯏ ꯑꯞꯄꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯩꯅꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯣꯟꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯩꯅꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯌꯔꯂꯦꯁ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯄꯣꯏꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯩꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯝ, ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯒꯤꯗ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗꯩꯗ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯛꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡ ꯑꯁꯦ to drink꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯀꯤꯟꯊꯕ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯡꯗ fall down, crumble꯫ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕ꯫ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯒꯁꯨ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯁꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯟꯊꯕ
ba haina sumaina pagadaba lonsum phawa yausalaga. This is the map of Manipur. This is the northeastern side of India. This is the map of Manipur. Meitei is the state language of Manipur. Meitei is the language of the original native indigenous people, Meitei. And Meitei is also known as Manipuri language. Manipuri language is the state language of Manipur. Makatabamu Nanjazarki. Page to the Ahum Suba point of Nazarke Wahai Amada Yauba Tangnaba Maye Anido Inung Anipun Kon Kujing. I the English the Haraga Diptong Oiraba Oirabadi Diptong Oirabadi Mayek Sing I the Ani Asi Kon Kujing Ama Oin Pagani Masida Haribasi Kaino Havamatamda Wahai Amada Yauba Maye Ani Inung Ye Kon Kujing Adu Bohel Ani Punsinarga Diptong Oina Sri Nagitargadi Mado Kon Kujing Amada Oina Pagani Madugi Kudam Ado example to Hajarke Ahanbada Paiba English Tamai meaning to fly. The Anisubida Uiba two doors and Matangasida Paiba Highway Sideda Pazida Ataple and Sideda Ilosum Lore. And I conduct chamber at Yaga Ilosum Kasi Masipuna Inung Napeni, I did Inung Ani Punsili, I did Dipong in a scene, Aduna Paiba, Havamatam Sideda. Upon Kudam Yaudragasu, Mase, Kon Kujing Amada, Suzinagani, have the Mapung and Mapung Paziga, and it should be Mapung Maye Ilon Sumziga, Punapagani, I have the Apun Kudam Yaudragazu. Masanga, Uiva Hibers Deda, Haiba Mapume Asiga, Haiba Mapume Asiga, Punna Kon Kujing Amada Pai, Maramaduna, Ba. And Sumaina Pagani, Masiapun Kudam, Yaudragasu, Sizine. English Samagi meaning two doors at the Uiba winning Aduni. Makatarpada number 4 Matangasida Amu, Nenazarge, Apun Kudam Yaudring, Naigini Mamang the Nenazavasina, Matunda, Apun Kudam Yaurkanda, Amu Nenavi Matama Hajarke, Wahai Amada Yauba, Kangnaba, Mayek Ani Adu, Kon Kuzing. Amada Lairabadi Tangnaba Mayek Adu Lonsum Oidrabasu Natraga Mayek Ani Adu Inung Anipun Kon Kujing Adi Diptong Oidrabasu Mayek Sing Adugi Makada Apun Kudam Jing Masina Haribasi Karino Havamatamda Mamanga Nainajakiba point Aduda Nainazarega Wahai Amada Yauriba, Mapung Mayek Sing Ase, Meitei Mayek the Paba Matamda, Tongan Ba Kon Kujing, Ibidi Mayek Kuding Tongan Ba Kon Kujing da Oina Pai. Adubo, Anisiba point that Nainagi Vasina, Karino Havamatamda, Wahi Amada Yauba, Mayek Amagi Yeta, Lonsum Lerabadi, Lonsum Duga Luina, Punna Pasanani Kon Kujing Amada, Haibadi Apun Sizina Davada. Ahum Subada Haribasina Karino Havamatamda, Mapung May Amada Yauriba, Mayek Sing Aduda, Mayek Ani, a Dipong in a Sinarbadi, Haibadi, Inung Anipun Kon Kujing, Haibadi Inung ye Anipunsilaga, Ohivatarabadi, Sematarabadi, Masibu Kariko Havada Equina, Inung Anipun Kon Kujing Oina, Sinag Banina Masa, Kon Kujing Amada Oina, Sizine. Adu Hoji Matang Masida, Makadam Nainajagadabadi, Marisubada Nainajabadi, Apun Kudam Hapaga, Tongan Mayek Singasa, Kon Kujing Amada, Sizinaba, Pavimo, Aduni. Al Sirida, Wahai Amada Yauba, Tangnaba Maye Ani Adu, Kon Kujing Amada Lairabadi, Tangnaba Maye Ado, Lonsum Oidrabasu Natraga, Mayek Ani Ado.
inung anipun kon khujing dithong oidrabasu mayek sing adugi makhada apun khudam ching I adudi ai mathang mathang ma example du hajarake khudam du hajarake ahan bada pukri English da harga English meaning da pond adi pukri haiba matam sidida sida punsin hariba mitei meki mapung mekse ahumni pa haiba amane khau haiba amane rai haiba amane adu parko matam dadi pu khri haina pai haibadi mapung me khau ga rai ga se punna pasale maramaduna makhada apun khudam tapkani karigumba apun khudam mi yaurum da targadi khon khujing ahum da legani pu kha ri haina sumaina adu apun khudam yausina mapung me ani akon bagi mapung me ani sa khon khujing amada pasali khri haina aduna pu khri haina pagani adi makhada mo champra haiba matamda mapung me ahum lonsum amani adui targadi sida yauriba mapung me marisi tongan tongana paramba tarbadi cha ma pa ra ana sumaina pabni adubu ahan bagi sidi lonsum yaubnina karamna pagadagi harbada milusum yaubnina cham haina pare ada ani subagi apun happy besdi hapta targadi kamaina pagadagi da pa ra haina pani habidi cham pa ra haina pagani adubu masidadi apun khudam yaubnina mapung mai ani se punsin nagragani hidia masagi setup ma yaujabani secondary symbol oina aduna parko matamda champara haina khon khujing ahumda pabugi mauta champra haina khon khujing ani da pai mato sum tauduna apun khudam sinabasi karma matamda sinagi haima matamda mapung mai ani khon khujing amada parpa tarbadi setup yarubasu yaudrabasu matamaduda apun khudam sijinai maramaduna pukri haima matamda pukhari ana khon khujing ahum thongna pade pukri hana khon khujing ani da pai sumai taudana champra haiba khon khujing ani da paribasi champara haina pade khon khujing ahum thokte apun hapchalaga sidaida champra haina pai maramaduna apun yawa matamda mayek singado khon khujing amada punsilaga oina pagani hojik makha tarpo oina hojik pakhriba khudam sing ase karamna pakhi haibagi matangda khon khujing tongan tongana ibagi matang ama amo hajerake Saba haiba matam sidaida ba hadi khon khujing anin English ibada ba sida harisi kainobda khon khujing anini ba haibisida masangda rona kidaba ba haigiba matamdana ba khon khujing ani da oire aduga 1 Roman number 2 sidana ki da ba Kidaba haiba matamda tongan ba khon khujing oina pai mapung mayek singda setup yauriba sing ase pasilerga kidaba khon khujing ahumni adu sidaida thakpa haiba matam sidaidi silonsum oiba maramna mamangi mayek thaujiga puna pansalaga thak pa ani sumaina pai aduna thak pa English da ibida thak pa aduga tugi ani subagi jamu hajarake kinthaba haiba matam sidaida khon khujing ahum doina pai an mugi sidaida nalun sum yaubasina mamangi ki haibijiga kin na punna pai kin thaba aduga ahum subagi matang asi amu hajake number 3 gida number 3 sidaida roman number 1 sidaida paiba aidi paiba haiba sidaida masa hajegiba masina karino haibada inung ye khon khujing haibadi dipthongena sina yu maramna dipthong jipuna pasile haraga paiba sumaina lai
ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯔꯣꯃꯥꯟ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯁꯤꯗ ꯎꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯏꯕ ꯑꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯥꯔꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ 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 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯩ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯠ ꯑꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯈꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡꯗ ꯄꯥꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ ꯃꯊꯛꯀꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ 4ꯒꯤ 2ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯁꯤga ꯆꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯅ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯁꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯝꯄꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯔꯣꯏ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯃꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯌꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯦꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯅꯝꯕꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄꯥꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯄꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯟ ꯆꯤꯡꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯁꯤꯗꯩꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦꯁꯦ ꯑꯦ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯞ ꯇꯞꯄꯣꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯕꯥꯒ ꯊꯪꯅꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯦꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯐꯩ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯐꯩ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯏꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯥꯁꯦ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯇꯞ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯐꯩ ꯂꯛꯏ ꯑꯄꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯟ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯦꯁꯤ ꯅꯝꯕꯔ 2 ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯄꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯐꯩ ꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯦꯂꯦꯕꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯗ ꯑꯇꯞ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯐꯩ ꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯁꯔꯤ 3.1 3.2ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯎꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯕꯥꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯁꯤꯗ ꯑꯐꯩ ꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯐꯩ ꯂꯛꯏ ꯆꯤꯡꯉꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯖꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯥꯒꯗꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟ ꯈꯨꯗꯝ ꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯞꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯩꯅꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯊꯪꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯗꯤꯛꯁꯅꯥꯔꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯉꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯦꯁꯣꯔꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯦꯁ ꯐꯤꯆꯔꯁ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ